Benvenuti ragazzi su StumbleGuys La mia prima partita di StumbleGuys Di sempre, non so giocare Placcia aiuto Allora i ragazzi sono fortissimo Ve lo dico chiaro e tondo Io qua ci ho nerdato tanto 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 Tu su Fortnite fai cagare su StumbleGuys Sì, funziona così abbastanza Comunque è come FallGuys Però è tipo StumbleGuys Ok esatto, cioè io in realtà sono da computer Però sti cavoli Oh Bragastirat ti vede anche Placcia Primo, primo No, no, no Fai cagare Braga sei scarsi Comunque raga dopo sta partita scioppiamo Perché io voglio scioppare Ah certo Scandaloso Cioè no, sono caduto Ok ci sono Sì sì dopo scioppiamo Ma scioppiamo anche per noi magari no? Ci saranno occasioni in cui sciopperemo per voi Non è questa una di esse Quindi oggi vi attaccate Però magari un giorno sì Voglio trovare Spostati Spostati No Sono secondo Sono un king Porco Mamma mia Mamma mia Let's go Sinistra Sinistra Ma Braga fai cagare Non ci credo Ragazzi Come è che se non mi qualifico Sinistra Sinistra Vai Vai con la destra Ma che fa No non ci credo Ragazzi braga dei problemi evidenti Guardalo Ragazzi Fermo Ma vai Destra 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 Aspetta che si alzi No Vai in quale in centro È completamente rincoglionito Sinistra Sinistra Ragazzi Ragazzi E ora vediamo tutti quegli sfigati che cadono Noi no Ragazzi Saremo il giro dopo E stai tranquillo No Tu Allora io Parla Di La finale La vinco No no La vinco Io Calcio Ragazzi È qua uno di qualcuno Va via se non siamo nella stessa squadra È per forza Eh no no Per forza Non siamo io sono con Io sono con Braga Io sono con Braga Io sono con Braga No io raga non voglio stare con Braga Ho già fatto un gol Eh vabbè già siete una zero Ho già fatto un gol Sono fortissimo Io stai difesa Io stai difesa Perché sono Mamma mia Mamma mia Giorgio Chiellini Vai bravo Giorgio Bravo Giorgio No Eh non va molto bene No che aspetta Bene Perfetto Via da qua Sembravini Sembravini Placcio tu cosa dici Che sei un po' La mia squadra fa abbastanza schifo ragazzi Io non posso giocare da solo È un calcolo Che io gioco con Braga Quindi comunque Ma cosa vuoi guardarmi Quei difesa Che non faccio passare Nessun pallone Siamo in attacco Ho appena scoperto Come si fa muovere la visual Secondo gol Vai No Sei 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 Mi sa che io qua Vi abbandono ragazzi Però già che la squadra Fa schifo Ma scusa No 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 Se mi trovi compagni sfigati Perché devo perdere Placcio è stato bello Siamo tra uno ragazzi Eh non è ancora Sì Dai quattro a uno Abbiamo vinto Ormai è troppo No non è vero Tre a due Quattro a due forse Ok ci siamo Facile Mi dispiace A plage Però almeno mi sollevato Un competitor forte Dai in mezzo Alle scatole Il più forte Forse che c'è Tra qua Perché voi non hai mai giocato È vero Però vabbè Io ho giocato a full guys Io ho le mie quattro vittorie Ce l'ho qua Ah addirittura Nel gane Quelle quattro vittorie Guarda quanto sono forte Braga in mezzo Braga in mezzo Braga in mezzo Ma io sono Ragazzi Sto guardando I miei compagni Che la buttano Nella nostra porta Ma ragazzi Ma è impressionante Non devi criticare I tuoi compagni Forse sei tu Che fai cagare Sì Io te lo dico Vai 5-1 Tanto vale Che adesso Faccio Vai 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 Braga Ho fatto tre gol Su sei Ma sono una bestia Cioè non so Se l'ho fatti Proprio solo io Però ho tanti Guarda questo L'ho fatto io Questo l'ho fatto io In difesa In difesa 5-1 E plage va fuori Ciao plage Ciao plage è stato bello Farò da spettatore Questo devo dire Farò da spettatore La telecronata Ma che è per la mia prima partita Su Stambo i casi Te la vado a vincere No no la vado a vincere Io Questo l'ho visto su tiktok Allora ragazzi Piccolo consiglio Per questo Non toccate i bordi Quelli fluorescenti Perché morite Ok grazie mille Ma va Ma anche questo è facile Braga Praticamente ci sono Prima Si può passare così Normalmente Dopo devi spaccare I muretti Quelli Dandogli le testate Quindi con lo spazio Oppure non so Da telefono Come funziona Comunque Non dovrebbe essere Troppo complicato Ma si può abbracciare qualcuno No Qua non puoi grabbar La gente No Per fortuna direi Ho detto braga Comunque rega Piccolo sondaggio Per voi Preferite Full guys O stumble guys Io Scrivete Ma non era una domanda A voi I miei fan Vabbè Posso rispondere Anche io Rispondi pure tu Da telefono Vabbè ci sta Perché comunque Un bel giochino Da telefono Però Da pc Ok Ok Fatemi sapere Quale preferireste Vedere sul canale Perché voglio portare Stumble guys O for guys Qualcosa di diverso Qualche guys Anche qualche guys Oh braga Ma siamo straforti Guardate E' normale E' normale E' normale Aspetta Guardami Ma qua vince direttamente Uno Ma come è Aspetta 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 Bravo E' già la finale Ma Aspetta Ho vinto Ho vinto Ho vinto Sì C'è raga La mia prima partita L'ho vinta Sono una bestia Calpes Let's go E ora si shop 10 euro 20 euro E' Dai Iniziamo con 10 Un momento Premi gratis Vediamo un po' Vediamo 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 Giro fortunato Fortunami Fortunami tutto Avvicerai nulla Fortunami tutto Ho trovato una skin No Tre gettoni No Dieci gemme E' buono Eh sono buone Dieci gemme E' buona Insomma Come no Ha detto insomma Ah no Scherzavo Appena guardato il negozio E le skin costano veramente Ah Oh questo qua Le cose buone che puoi trovare Sono o i gettoni viola O le skin direttamente Aspettate che shopo tutto Oh L'ho presi L'ho presi Oddio c'è Un pacchetto Promo Che cosa sono i gettoni Quelli viola I gettoni Istanbul Scusate Sono per avere le skin viola Quelle più belle Quelle epiche Ok ragazzi Sto shopando altri 10 euro Scusate Mamma mia Faccio schifo Faccio schifo Fate shoppato Shoppato altri 10 Raga 50 No basta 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 Quasi li shoppati Scusa 15 euro Non è buono Ci sta Iniziare la mia avventura Vediamo che cosa prendo Una skin normale Che schifo Ho tratto il mister business Ho capito che skin è Giro fortunato Vai di nuovo Vai di nuovo Oh una skin leggendaria Ti prego Ti prego Ti prego Aspetta Non di nuovo Un'altra skin Ok 5 gen Vabbè fanno schifo Dai Io invece ho tratto Una skin leggendaria Bellissima Quella dello squalo Bravo Tu ce l'hai No non credo Comunque ora che ho Ho un botto di gettoni Non so cosa farci però Con questi gettoni Cioè Non posso shoppare Tipo le cose Che Cioè che Faccio Hai capito Cioè le cose che girano No ma ho capito eh Non posso shoppare Il giro della ruota No Quello è giornaliero Scusami Ma dai Ma è uno scam Assurdo Allora io cosa shopp Cioè shopp Il vichingo Che schifo Ok ragazzi Posso shoppare Le skin epiche Ah questa è una skin Casuale epica Ok Ne shoppiamo 10 Vai Come 10 E forse posso shoppare Anche Cioè forse posso trovare No Stavo per trovare Una skin leggendaria Mister pig Ho trovato E' buono Mister pig Mister pig E' carino Non lo conosco Come carino No Ho trovato la principessa Sul pisello Tipo una piccola E' quella di Fermi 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 Special No Samurai No Ti prego No no raga Voglio trovare una skin Leggendaria assurda Ma dai ma ancora Ma cos'è sto samurai White cherry Che schifo No raga Sono fomentatissimo Adesso ciò 100 mila euro No di nuovo Un altro Non è che posso Parle anche noi Per favore Un altro video Ho detto un altro video Vabbè il leone Ma che merda Da una Ne voglio una leggendaria Ti prego Ti prego Trovato Ho trovato il leone Leggendario No Vabbè non ci credo Ma io ragazzi Non so quali sono Oh È bella è bella Ho trovato pure un tizio Black demon Ok ho quasi finito ragazzi Posso dire che ho quasi finito Non mi sto divertendo troppo Babbo natale Ma basta Ma possiamo giocare per favore Fermi fermi Dopo facciamo una Preve di Devo scioppare Devo scioppare Ho trovato un samurai strano Samurai Si chiama proprio samurai Ok Ho trovato una leggendaria Buono Buono Ci sta Ah ragazzi ho appena scoperto Che c'è lo stumble pass Si io sto risparmiando le gemme Per comprare L'ho comprato Mi dispiace Placet Tu hai spiegato tanto tempo Io invece l'ho subito Ma scusate quanto costa Il pass 1200 gemme Prossima partita Prossima vittoria Mamma mia ragazzi Guardate la neschi Del pollo Quanto è bella Allora io non dico Questa mappa L'ho masterizzata Però l'ho masterizzata Non lo dici Però Lo dici Vabbè Comunque Io sono primo Di già No ragazzi Ma sono una bestia Ma posso far I miei Soltanto Sono dietro Te Conta la skin leonidas Leggendaria No no Primo ho vinto Senza skin Quindi non è che conta Troppo Conta La skill del player Ho già vinto Cioè sono primo Sono primo Il mondo Cioè quasi Quasi guardate ragazzi Guardate Ma sei praticamente Più forte di me Ma che senso Guarda Porca Ma che sono volato Qualificato Troppo fa Siamo tutti qualificati E ora c'è il tal Fall Placet Spiega E in praticazione Delle robe Che ti riprendono E altre cadono Tipo guarda Adesso io faccio boom E scopro quella verde Ok E qua raga Potrei non qualificarmi Attenzione Eh qua è possibile Quale paresemente di qua Io mi Ho messato Però alla destra Sei sicuro? Perché forse No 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 Ok ho trovato Ho trovato E qua per forza Ok E no io raga aspetto Io aspetto perché Guarda come ci fa qua Boom Bravo place No No mi sono sacrificato Per la squadra Ok ok ce l'ho fatta Sono di nuovo prima No raga non mi qualifico No no place Puoi farcela forse No place ti prego No raga Place No Forse Tenso il sorpasso No Eh non ce la fai Aspetta quello lì è stupido Quello lì è stupido Place Vai Vai Si place Si place Si place Si place E' il momento della finale ragazzi Questa qua non l'ho mai fatta Vabbè ma la finale qua ragazzi È una cosa impossibile No io non credo che vincerò Ma io mai vincerò Eh no Ah ma l'abbiamo fatta su Fortnite Questa mappa Eh si si Mamma mia Quella con lo scivolo Ma questi ragazzi Sono delle schile assurde Eh esatto Ci sono i Puoi fare dei sal Eh ho fatto Eh ho visto anche io su tiktok Tipo che hai Puoi fare dei salti E tipo citare tutta Però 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 io senza cheat Sapete che vi dico che sono primo No no place Prego fammi vincere Fammi vincere Place per favore Ah no vabbè raga No impossibile Non vincerò mai Sono primo Io ti fai per te Ti fai per te Ti fai per te Sono dietro di te C'è quasi Devo provare a fare i trick No è il trick Oddio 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 No raga Oddio Hai vinto No ho saltato la fine Sono un pirra Ho vinto Hai vinto Ho saltato la fine Bravo Sì No Sì Raga Eh vabbè purtroppo sta mappa era tosta tosta Però Oh primo ho vinto io Poi ho vinto place Voglio ringraziare Beh ragazzi ma due volte secondo se è arrivato Mamma mia Cavolo Allora la facciamo non la facciamo l'ultima Vai vai La bella La bella Facciamo Anche questa mappa l'abbiamo fatta su Su forte Non mi ricordo Sì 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 Eh vabbè era fatto un bel Io ragazzi qua conosco un bel trucchetto che non tanti Sia ma va appunto Non ci vuoi voucher Qua devi solo qualificarti Non è che devi arrivare prima Bravo place però guarda che io sono dietro il tuo bel culetto Oh ancra Anche io ragazzi sono terzi Oh guarda Placcio Che trucchio ma sei bello Un incidente di percorso Eh un piccolo incidente Ok ok Ma c'è tutto il trio No raga ma siamo troppo forti rispetto agli avversari Ah porca vacca No Placcio voglio qualificarmi in primo se posso Oh scusa eh non ce l'ho fatta Cannon climb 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 Sì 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 Corso in inglese per Calpis Ma vai a cacare il corso si deve fare a Braga Se proprio c'è una cosa vuoi da me Ah porca e c'è un esempio Allora ragazzi intanto sono primo eh non so l'inglese ma intanto No non è vero Placcio la finisci di essere più forte di me Non ho fatto niente Mi dai a quanto fastidio Perché non puoi arrivare prima di me Io volevo essere primo guarda Allora quando arriverò altro guarda ti aspetterò No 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 perché forse io raga neanche mi qualifico No no io mi qualifico proprio easy No ti prego ok Guarda la placcio Guarda la placcio che schi che usa Ma sei già arrivato avanti Quindi tanto mi qualifico io per primo No aspetta calpi aspetta Aspetta calpi Tanto sono qua ragazzi Sono qua Placcio perché fai il figo tu scusami Guarda qua Che bravo Guarda che se un giorno cadi e non ti qualifichi Io rido per mezz'ora Eh ma è content E ora quella un po' più infame di tutte La Honeydrop Praticamente Qua io conosco una bella strategia Eh certo Tu conosci tutto per tutto Tutte le parti Le strategie Ah raga No ragazzi ragazzi ma non vincerò mai una finale qua Una cosa infattibile No no io la vinco Io la vinco Attenzione ragazzi Sì Pensateci pure a vincere No no Sono primo Cioè sono su raga Voi siete su Ma poi ragazzi Porca vacca Io da telefono è una cosa proprio impossibile Perché sta giocando a telefono No ragazzi ho già vinto Ho già vinto È impossibile che io perda Sono davanti Ho tutto il piano sopra da solo E posso aggrapparmi dappertutto Cioè siete Sì sì tu arriva Arriva pure al piano sotto Tranquillo eh No no non ci arrivo al piano sotto Perché rimango al piano sopra Mentre voi cadete Ma Leonidas A questo giochino Non è male Attenzione La skin del king Ma siete vivi solo voi due Eh io ci sono vivo No Brake è morto No che caglio di vicino No ah Sono vivo Allora siamo vivi solo noi raga Sì sì va bene No ragazzi Fatemi vincere per favore No no fatemi vincere a me Che voglio battere plage Non mi sta bene a me perdere contro plage Scusate un secondo Godo plage Plage cade Ha sospirato Non sono caduto ma quasi raga Anzi cado proprio di essere morto Vai let's go No braga Ti scongiuro Ti scongiuro Sì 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 Sono vivo Sono vivo No peccato Raga io mi sa che Devo cadere dal primo piano purtroppo Eh ma guarda che si cade fino all'ultimo Ok no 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 sono ancora Sono ancora il primo No ragazzi Tanto c'ho ancora il secondo Braga Fai prima a suicidarti Te lo giuro Silenzio Silenzio Io lo dico per te Lo dico per te Ti prego Ok Attenzione ragazzi Ragazzi Porca No Se Godo Ma tornato Fai Godo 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 Sì Vi ringrazio Vi ringrazio per la visione Ragazzi Oggi ho pure shoppato Ho trovato una bellissima skin leggendaria Quindi Lasciate un like per me che sono sempre arrivato secondo Grazie È vero poverino Ragazzi Se volete Intanto apriamo questa skin Vediamo se troviamo qualcosa di interessante Un'altra legge No scherzavo Anche ad aprire una skin Un secondo Vai Va bene Allora Niente a nessuno Perché non ti vediamo la visuale O può essere epica Può essere epica Se volete Un'altra Un altro episodio Di questo giochino Molto bello Fatemelo sapere Scrivendo qua sotto nei commenti Voglio Ho trovato una skin leggenda No Peccato Fatemelo sapere Lasciandomi un sacco di like E i commenti Dicendo Per favore i calpi Vogliamo un sacco di video Così Io vi ringrazio per la visione Noi ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao